Góðan daginn, Guðlaug. Sæl Anna. Nú erum við aftur hérna í upptökum bara niður í kjallara heimi á mér. Ég upp í rúmi eins og skata og þú á stól. Já, Á, mjög kósí. já, ástandið er allavega bara svona, right now. En þið vitið að þá bara kæru hlustundur ef að það er eitthvað þú veist, eitthvað umferðarhljóð eða eitthvað svona aukahljóð, þá er það bara því að við erum hérna onni í kjallara heima. Já, Og hann Róbert frá Litaferilinu er mitt akkurat að leggja loka hönd á skrifstofuna okkar bara í þessum töluðu orðum. Þannig að við getum fara að flytja inn og setja upp stúdíó. já, sjúklega spennandi og við mælum hygglust með litaferið. Já, þeir eru ekkert smá vandvirkir og snirtilegir. Já, og þau skila bara alltaf frá sér topp vinnu, hvort sem það er inni eða úti. Já, Þannig að við mælum endilega með að fólk fara að tjekkja á þeim. já, þú Litaferil. einmitt talaðir við einhvern eiganda af einhverju hóteli sem hann var að vinna fyrir sem hann vissi ekki einu sinni að þú þekktir hann. Nei, Og hann já. var eitthvað að tala um hvað þeir væri frábærir og snirtilegir og eitthvað svoleiðis. Já, bara besta málningaþjónusta sem hann hafði fengið sko eftir mörg ár sem Já. eigandi hótels sko. Ok, áhugavert, gaman að fá það. Já, þannig að við mælum með þeim. En þá skulum við vinda okkur í mál dagsins. Sunnudagsnóttina þann 3. desember 2017 klukkan 10:05 fékk lögreglan á höfuðborgarsvæðinu tilkynningu um að maður sem við köllum Besnik lægi á Austurvelli hugsanlega stunginn. Þegar lögreglan kom á vettvang sá hún hóp af fólki sinna Besnik sem að lá mjög blóðugur á gangstéttinni með augljós stungusár. Lögreglan hóf strax hjartanóð þar til sjúkraflutningamenn tóku við og fluttu hann á spítala. Vitni á staðnum sagði lögreglu að maður sem við köllum Hörð hefði rifist við Besnik og vin hans Lúan á Austurvelli. Komið hefði til átaka sem að endaði með því að Lúan flúði yfir Austurvöll í átt að menntaskólanum í Reykjavík með Hörð á eftir sér. Lúan hefði dottið og Hörður sparkaði í hann liggjandi og síðan flúið af vettvangi. Lögreglan fylgdi því blóðslóð sem að lá frá Austurvelli og leiddi sömu leið og Lúan og Hörður hefðu hlaupið. Sú slóð leiddi lögreglumennina að Lúani sem var líka með áverka, nánar tiltekið stungusár á fæti og á baki. Lögregluskýrslan lýsir svo aðgerðum sem að fylgdu í kjölfarið og þar kemur meðal annars fram að Hörður hafi verið handtekinn á heimili ömmu sinnar og afa í Garðabæ síðar nóttina, en Hörður hafði búið þar tíma. Við handtökuna fannst blóðugur vasahnífur í fórum hans.